Jisu kuruso kanta bujangna sakang je bini sagiri rok bai last yokma terni panda chalangmani abo ongkha the last supper hingke phaidi sangnai nyalaino norok tebo saimano bujangha ke norok naimanai Bible lok serai serai ka sajak tongo Mathai chapter 26 17 to 30 Mark 7 kothoma kaham 14 chapter verse 12 to 26 Luke 7 kothoma kaham chapter 22 verse 7 to 39 tai John 7 kothoma kaham chapter 13 verse 1 to 17 norok ar clear ke lasabani somonde norok naimanai norok neto saskane di hoitoba norok Bible naimanai asungna khumbai khadi ang no pori khnaranai Bible no kaisa chapter na ka ang last ni Mathai 7 kothoma kaham chapter 26 17 to 30 abang no pori khnaranai Jisu bini sagiri bai yokma terni panda chalai mani awang bangla terni puilani salo bini sagiri ro Jisu ni thani phai hai hinai sung pai kha sungno boron nini bagai yokma terni panda khai di hansla boborong hai ni saka tauno borok khorok sani aro thangai uno hai ni sadi ani jara sok pai kha ang bai ani sagiri rok nin nogo yokma terni panda khlai bayano nei hoda kra sawi rohor Jisu sawi rohor ma haino sagiri rok yokma terni panda khlai kha sanja angkheno Jisu sagiri chikni rok bai jana asu laikha sawi tong lai phru Jisu hai hinai sakha ang norok no okok sao norok ni bere khoroksa anorom runai sagiri rok belai ke hamya angui khoroksa ke sobrai abo angyana bla nei bono sunglai kha Jisu hai hinai saka anorom runai borok bo mairango ang bai baksa ruti som sanai elenbago sama hai no borok ni sajla ma theinai tam okhe borok ni sajla no rom rwnai a borok busukse hamya sitra no asaya khese bo hamku khamun heke a rom rwnai juda hai hinai sungsakha hoda kra abo angyana bla nungno saka bla hanai Jisu saka borok chalai tongphru Jisu ruti nawi kaitono hambai rwkha heke abro sakagui sagiri rok no rwkha hinadi omo sadi omo ani bahan hinai bo saka heke bo khuri nawi kaitono hambai rwkha heke borok no abo yafarui hai hinai saka norok bebak no omo no nungdi omo wngkha aswk borok ni sumchok nakarna bagui kosok rwmani ani thai kaitor ani o thai bai smai tangkha ang norok no okok sao ang norok bai baksa apani hao anggur butui ketal nungya sak ang tai o butui nunglak heke borok rwchabung tangsa rwchablaiui thastui hataio thanglai kha asungno lege hambai।